No, autoriõiguse direktiivist väga lühidalt. See on üks järjekordne õigusakt paljude viimaste aastate õigusaktide reas ja võiks välja tuua kolm suuremat probleemi ja prooviks üldiselt üksikule. Et esiteks, internet on loodud ja ta on püsinud ja kestnud väga kindel alusel sellel, et need, kes võimaldavad meil öelda, meil arvata, ei ole need, kes otsustavad selle üle, mida siis see vastaspool kasutaja saab lugeda, näha ja selle kohta omakorda arvata. Järjest rohkem me liigume sinna, et me tahame öelda, et ei, teeme niimoodi, et seal vahe mees, seal vahel, kes tehniliselt seal keskel asub, kas ta on platvorm või ta on mõni muu internetiteenuse pakkuja, teeks selle otsuse, et seda, kas see minu arvamus, kas ta on siis väljendus, foto või video kujul, jõuab või ei jõua kasutajani. Õigusriigis, demokraatlikus riigis me tahaks tegelikult, et selle teeks läbi nähtaval viisil, läbi avaliku kohtupidamise kohus. Aga paraku me liigume sinna, et seda teevad platformid, kes ei ole Eesti ettevõtted, kes ei ole Eestist pärit. Nad asuvad väga paljuski üle ookeani, teevad selle otsuse meie eest. Ja mitte ainult ei tee selle otsuse meie eest, vaid me ei teagi, et nad selle otsuse teevad. Ja meil on väga raske jälile saada, miks see otsus tehti. Ja veel rohkem meilt võetakse ära õigus vaielda vastu otsustele, mis on meie kohta tehtud. Me ei tea, kuhu pöörduda oma õiguste kaitseks ja paljuski meil pole selleks ka võimalustega aega. See on esimene suur probleem. Teine, ja see esimene on põhiseaduslik probleem, see ei ole küsimus meie soovidest või mõtetest, mis igapäev võivad muutuda, vaid see on põhiseaduslik väärtus. Teine oluline osa, ma arvan, millele peaks mõtlema iga Eesti ettevõtja, Eesti poliitik ja Eesti interneti kasutaja on see, et kas Eesti ettevõtja suudaks kunagi hakata seda, kui selline direktiiv vastu võetakse ja meie seadustesse jõuab, kas Eesti ettevõtja suudab seda täita? No, kõigi empiiriliste uurimuste kohta, mille kohta andmeid ka siin lehel, kus praeguse külaste hetkel on, peaks olema juba päris palju. No, kõik empiirilised numbrid ütlevad, et Eesti ettevõtja keskmine ja ka väike või ka suurem ei suuda seda seadust täita. Selliste filtrite rakendamist, omamist, litsentsimist ja kasutamist, see nõuab niivõrd suurt finantsilist inputi, et Eesti ettevõtte seda tegema ei hakka. Veelgi enam, miks me tahame, et seadus kohustaks tegema midagi, mis ei ole võimeline saavutama seda eesmärki, milleks seadus on loodud. Sest me ei vaidle keegi vastu sellele, et autoriõigused on väärtus, mida tuleb kaitsta. Aga selle kaitsmiseks peab valima vahendid, mis on tõepoolest efektiivsed ja aitavad kaasa selle eesmärgi saavutamisele. Ning võtavad arvesse siis selle teise poole, teisel kaalukausil olevaid huvisid ja väärtusi. Praegu me räägime autoriõigused versus meist igaühe õigus arvata, otsida, leida informatsiooni, sinna lisada, üleslaadida oma loomingut, oma väiteid, oma teadust, osa Eesti kultuuri. Et kuidas me nüüd selle kaalukausi nii üheselt peaksime otsustama, et ütleme ette ära, et ei, me tahame nüüd, et üks ettevõte, kes seal on vahel ja meil seda platformi võimaldab, teeb selle otsuse ja ütleb, et ei, see sisu ei kuulu üleslaadimisele. Ilma täiendava põhjuseta, eriti veel olukorras, kus seda teeb algoritm, mis tähendab, et seda teeb miski, millel ei ole konteksti taju, seda teeb miski, mis ei saa aru, kas see sisu oli tegelikult vabakasutuse erand, kas ma kasutasin seal sitaati ühest kuulsast raamatust seetõttu, et ma võisin või ma ei võinud, et see sisu lihtsalt ei jõuagi avabasse interneti. Et ma arvan, need on need kolm kõige tõsisemad probleemi, mis selle direktiiviga kaasas käivad ja peaks lõppastmes mõjutama iga üht, kes meist käib eestikeelsetes foorumites oma arvamust ütlemas, otsimas, arstiportaalides, kirjutamas oma tervisemuredest, vaatamas videosid, oma loomingut maailma tutvustamas, et see igat ühte meist kindlasti peaks ja võiks kõigutama ja kui see ka sind praegune vaataja kõigutab, mõjutab, siis siin lehel all on kindlasti olemas viide siis rahvaalgatusele, mis peaks jõudma meie Riigikogu liikmeni. Et mine kirjuta alla ja vaatame, kas sellest midagi muutub.